melakukan hal yang tidak baik itu untuk dosa, maka wong tuane juga entuk ketetapan dosane dari anak tersebut. Lah iki sing bahaya. Mulane mendidik anak dengan ilmu agama, ngajari anak membaca Quran, nguwehne anak nyanggene wong sing alim, nyanggene majelis taklim atau pondok pesantren, itu iso damel tabungan wonten akhirat benjing bagi orang tuane. Kalau anaknya paham ngerti, maka pasti anak itu akan mendoakan orang tuanya. Ilmu pemenang ilmune duwe manfaat wonten lingkungan sekitare atau dirinya sendiri. Selama ilmu-ilmu itu masih dikerjakan orang tua orang tuane pasti ketetapan ganjarane, pasti entuk ganjarane dari amaliyah anak tersebut. Iki sing penting ku koyo ngono kuwi. Mulane awakmu nyang rene diserahne nyang rene karo wong tuamu itu adalah celengane wong tuamu nyang benjing wonten akhirat benjing. Ikilah ilmu agama yang mana fadilahnya sampai akhirat. Kayak ngono kuwi. Sebab kewajiban menuntut agama, ilmu agama itu adalah fardu ain. Yang dinamakan anak sebuah hadis, menuntut ilmu itu adalah fardu ain. Iku yang dimaksud itu adalah ilmu agama, bukan ilmu-ilmu yang lain. Itu maknanya seperti itu. Enak sing nasarapne ilmu-ilmu umum iku ya iya, tapi sing asli sing makrifat iku ilmu agama. Wallahu a'lam bishawab. Sapa-sapa sing gelem gawe sumber yang mana sumber itu bisa dimanfaatkan airnya untuk manusia, selama sumber itu masih berfungsi dan dimanfaatkan oleh makhluk atau manusia, maka orang itu walaupun mati tetap entuk ganjarane dari kebaikannya tersebut. Waman gorosan kana lahu ajrohu bima akalan nasu minhu wa tairu. Sapa-sapa sing gelem nandur buah-buahan atau yang lain-lain, yang mana buah iku dipangan oleh manusia atau manuk atau kewan, selama itu masih berbuah dipangan mereka manusia atau manuk atau kewan, maka orang yang menanam tersebut panggah ketaterapan ganjarane dari amal baiknya, yaitu nandur wit-witan tersebut. Waman alama ilman kadzalika, sapa-sapa sing gelem mulang ilmune selama wong muridé dadi dia mulang kepada manusia atau muridnya yang lain, selama ilmune iku masih bermanfaat bagi muridnya dan muridnya itu bermanfaat bagi muridnya sak terus-terusé, maka orang-orang sing gelem ngulang tersebut masih kena ganjarane, entuk ganjarane orang sing diajari tersebut. Waman taraka waladan yastaghfiru lahu wa yad'u lahu man ba'dahu yakni. Sapa-sapa sing gelem mulang utawa nanggene anake, anak iku gelem nyupunake ngapura walaupun orang tuane sudah meninggal, maka ganjarane anak yang berbuat baik atau meminta maaf terhadap orang tuanya walaupun sudah mati, wong tuane iku pasti akan entuk ganjarane anak tersebut. Tapi ini begitu juga sebaliknya. Lek wong kuwi
wong tua iku ngajari elek, gak gelem ngurang ngaji. Diriwayatkan saking Yazid Ar-Rafas, saking Anas bin Malik, iku dawuh 7 perkara yang mana ganjarane tidak akan bisa habis walaupun orang yang melakukan sudah mati. Yang pertama, wong iku gelem bangun masjid, gelem nyumbang masjid, gelem nyumbang madrasah pondok atau pondok atau majelis-majelis taklim. Madama ahadun musolli fihi, selama masjid itu masih dipakai untuk sholat, selama pondok atau madrasah itu masih dipakai untuk ngaji, maka tidak mengurangi orang sing ngaji atau yang sholat. Iku wong sing gelem nyumbang tersebut entuk ganjarane wong sing ngaji atau sing sholat tersebut. Iku tidak mengurangi ganjarane orang sing melakukan ibadah di situ. Waman ajra nahron wama fa famadama yajri fil ma' wa yashrabu mihun nar. Yang kedua, sapa wonge sing gelem ngilikake banyu selama air itu masih mili yang dipakai manusia untuk minum, maka orang itu walaupun mati panggah kena, panggah entuk ganjarane dari air yang diminum atau yang dipergunakan oleh manusia. Waman kataba mushafan wa ahsanahu kana lahu ajruhu. Yang ketiga, wong sing gelem nulis mushaf Al-Qur'an, tulisannya apik pisan, maka barang siapa yang membaca tulisan-tulisan itu maka orang yang menulis itu entuk ganjarane wong sing maca tersebut, tidak mengurangi dari ganjarane wong sing maca tersebut. Waman istakhraja ainan yuftahu bima iha kana lahu ajruha. Sapa-sapa sing gelem gawe sumber yang mana sumber itu bisa dimanfaatkan airnya untuk manusia, bukan hal yang tidak baik itu untuk dosa, maka wong tuane juga entuk ketetapan dosane dari anak tersebut. Lah iki sing bahaya, mulane mendidik anak dengan ilmu agama, ngajari anak membaca Quran, nguwehne anak nyanggene wong sing alim, nyanggene majelis taklim atau pondok pesantren, itu iso damel tabungan wonten akhirat benjing bagi orang tuane. Kalau anaknya paham ngerti, maka pasti anak itu akan mendoakan orang tuanya. Ilmu pemenah ilmune duwe manfaat wonten lingkungan sekitare atau dirinya sendiri. Selama ilmu-ilmu itu masih dikerjakan orang tua orang tuane pasti ketetapan ganjarane, pasti entuk ganjarane dari amaliyah anak tersebut. Ki sing penting ku sing koyo ngono kuwi. Mulane awakmu nyang rene diserahne nyang rene karo wong tuamu itu adalah celengane wong tuamu nyangken benjing wonten akhirat benjing. Ikilah ilmu agama yang mana fadilahnya sampai akhirat kayak ngono kuwi. Sebab kewajiban menuntut agama, ilmu agama itu adalah fardu ain, yang dinamakan anek sebuah hadis menuntut ilmu itu adalah fardu ain. Iku yang dimaksud itu adalah ilmu agama, bukan ilmu-ilmu yang lain. Itu maknanya seperti itu.
enek sing nasarapne ilmu-ilmu umum iku ya iya, tapi sing asli sing makrifat iku ilmu agama. Wallahu a'lam bishawab. Sapa-sapa sing gelem gawe sumber yang mana sumber itu bisa dimanfaatkan airnya untuk manusia, selama sumber itu masih berfungsi dan dimanfaatkan oleh makhluk atau manusia, maka orang itu walaupun mati tetap entuk ganjarane dari kebaikannya tersebut. Waman gorosan kana lahu ajrohu bima akalan nasu minhu wa tairu. Sapa-sapa sing gelem nandur buah-buahan atau yang lain-lain, yang mana buah iku dipangan oleh manusia atau manuk atau kewan, selama itu masih berbuah dipangan mereka manusia atau manuk atau kewan, maka orang sang menanam tersebut panggah ketaterapan ganjarane dari amal baiknya, yaitu nandur wit-witan tersebut. Waman alama ilman kadzalika, sapa-sapa sing gelem mulang ilmune selama wong muridé dadi sing dia ngulang kepada manusia atau muridnya yang lain, selama ilmune iku masih bermanfaat bagi muridnya dan muridnya itu bermanfaat bagi muridnya sak terus-terusé, maka orang-orang sing gelem ngulang tersebut masih kena ganjarane untuk ganjarane orang sing diajari tersebut. Waman taraka waladan yastaghfiru lahu wa yad'u lahu man ba'dahu, yakni sapa-sapa sing gelem ngulang utawa nanggene anake, anak iku gelem nyupunake ngapura walaupun orang tuane sudah meninggal, maka ganjarane anak yang berbuat baik atau meminta maaf terhadap orang tuanya walaupun sudah mati, wong tuane iku pasti akan entuk ganjarane anak tersebut. Tapi ini begitu juga sebaliknya, lek wong kuwi wong tua iku ngajari elek, gak gelem ngurang ngaji. Diriwayatne saking Yazid Ar-Rafas saking Anas bin Malik iku dawuh 7 perkara yang mana ganjarane tidak akan bisa habis walaupun orang yang melakukan sudah mati. Yang pertama, wong iku gelem bangun masjid, gelem nyumbang masjid, gelem nyumbang madrasah pondok atau pondok atau majelis-majelis taklim, madama ahadun musolli fihi, selama masjid itu masih dipakai untuk sholat, selama pondok atau madrasah itu masih dipakai untuk ngaji, maka tidak mengurangi orang sing ngaji atau yang sholat iku wong sing gelem nyumbang tersebut entuk ganjarane wong sing ngaji atau sing sholat tersebut. Itu tidak mengurangi ganjarane orang sing melakukan ibadah di situ. Waman ajra nahron famadama yajri fil ma' wa yashrabu mihun nar. Yang kedua, sapa wonge sing gelem ngirekake banyu selama air itu masih mili yang dipakai manusia untuk minum, maka orang itu walaupun mati panggah kenek, panggah entuk ganjarane dari air yang diminum
atau yang dipergunakan oleh manusia. Waman kataba mushafan wa ahsanahu kana lahu ajruhu. Yang ketiga, wong sing gelem nulis mushaf Al-Qur'an, tulisannya apik pisan, maka barang siapa yang membaca tulisan-tulisan itu maka orang yang menulis itu entuk ganjarane wong sing maca tersebut, tidak mengurangi dari ganjarane wong sing maca tersebut. Waman istakhraja ainan yuftahu bima iha kana lahu ajruha. Sapa-sapa sing gelem gawe sumber yang mana sumber itu bisa dimanfaatkan airnya untuk manusia,